Lhenda recinte de la Boelha Doce mirandesa. Staremos todos de acordo quando dezimos que la bolha doce mirandesa ye la mais amportante receita de la doçarie mirandesa. Portanto, un doce de ls cielos. A este respeito, por estas nuossas tierras destantes, reza la lhenda mui antiga, que ne l prencípio de todos ls amprencípios, an solo seis dies, Dius criou l mundo. Criou la lhuç, l cielo, la tierra seca i la bigetaçon, ls cuorpos celestes, l sol, la lhuna i las streilhas, ls animales acuáticos i ls páixaros, ls animales terrestres i l ser humano. Sastisfeito cula obra-prima de la criaçon, al sétimo die, Dius çcansou. Anquanto se repousaba, Dius decidiu cozinar la melhor de las iguaries, cun tantas camadas cumo dies durou la semana de la criaçon. Siete. Fizo ua massa dóndia que l'habie de saciar, tal un folar de Páscua, antrecalando antre cada ua de las finas camadas un recheno de açúcar i canela. Apuis de la sacar de l forno, para que nun fússen redondos cumo l universo, Dius cortou la sue lhambiatice an quadradicos pequeinhos. Anstalou-se bien acomodado acontra l turo dua árbole de l paraíso i ampeçou a porbar la sue bolha. Julgando-se cumpletamente solo, sclamou la sue alegrie an boç alta, gritando: "Agora si, l cielo eisiste mesmo." Bien scondida atrás dun monte, Eba spreitou-lo i, an segredo, a todo assistiu. Apuis de spussa de l Éden, Eba bino a bibir para Miranda de l Douro, l que significa eisatamente la mesma cousa. Inda hoije las mulheres mirandesas guárdan la tradiçon que Eba roubou a Dius i le trasmitiu solo a eilhas. Pul tiempo de la Quaresma, cumo nun puoden pecar, cuntínuan a fazer ua massa parecida a la de ls folares de Páscua, mas mais lhebe. I antre cada ua de las siete camadas, an beç de chicha, pónen un recheno de açúcar i canela. Apuis de cozida an forno de lhenha, cortar als quadradicos, hoije an die yá ye facultatibo. Solo por essa rezon, esta tradiçon mirandesa yá nun ye bien l que era. Para alhá de Eba, soubimos que tamien outras personagens que moraron ne l cielo quejírun tirar porbeito desta receita de Dius. Antre eilhes, l purmeiro rei de ls anjos, l querubin Lhucifer, fui spulso de l paraíso quando Dius çcobriu que habie feito ua bolha doce mirandesa an que las siete camadas açucaradas de lhuxúria representában ls siete pecados mortales. Arteirice que preparou solo para corromper todos ls anjos de l cielo i birá-los acontra Dius. Ousai, ousai arrimar-bos al cielo.